my search of fate and slowly turn to glaze astray. Colors go to those against they could attract all the mindless pain away. Seems like you relate.勝手に散らばるなよ。どっちがいいのかここで分からせておく。頼みは自然の摂理を乱してはならない。目が引きついても視線をそらさない。決断をする前の影はこの世で釘付けをしてやる。獲物に余計な苦しみを負わせずに仕留めたみたいな。